Occitanie, hein, juste un peu d'indisciplina creativa. Eh, ai pas de bomba, sonque de memòria, ai pas sonque de paraulas. Vous savez quoi ? Ils m'ont traité de déviant lexical. Juste parce que j'ai lu un texte en occitan devant un parterre d'élus en costard rayé. C'était sur la dignité des brebis. Les brebis, elles, elles ont pleuré, hein. Les élus, non. Me voilà fiché S. S per subversion culturala sevèra. Non, non, vous... Moi aussi, mon fiché S. Je m'adapte. Oui. Fiché S pour avoir chanté un chant sacré al 16. Hein ? Chiche dur, chiche mou, mais chiche partout. E ieu tanben, m'an fichat S pel rebèl de la natura. Littéralement, j'avais fabriqué une masquette d'ours. Oui, pour un rituel carnavalesque, pour sortir de l'hibernation collective. An arrestat la masqueta. Ils ont arrêté le masque. Et il paraît qu'il avait un regard qui incite à la désobéissance forestière. Si, j'ai été fiché S. C'est vrai ? Ouais. J'étais avec mon téléphone, j'ai appris à mon assistant vocal à dire adiu à la place de bonjour. Ils m'ont foutu en quarantaine. N'i a pro ! Ara, ça suffit. Bon, j'ai un peu réfléchi. Vite fait, hein. Vous savez, face à cette sécurité conceptuelle, je me suis dit, se poiriá benlèu faire un daquòs. Un daquòs contra la resignacion, per s'encoratjar totes amassa. On pourrait faire une zone, oui, une ZAC, pas une zone d'attractivité commerciale, non. Une zone d'agitation culturelle. Oh, une zone où on peut dire merde, merde au logiciel de conformité. Une zone où notre joie serait l'arme la plus importante contre leur volonté de domination, hein ? Segur, e nòstra zòna d'agitacion culturala debuta aquí! La ZAC es oficialament dubèrta! Allez, allez, autochtones en action. Pic de spontanéité collective détecté. Risque de désobéissance joyeuse. Déployez les unités de modération. Mais pour ouvrir notre ZAC, il faudrait faire une fête. Una fèsta! Ah, espèra, nos cal nos camuflar, un singlar! Una granhòta, qual vòl èstre la granhòta? Voilà, vaquí! Un lop! Aquí, coma aquò! La ZAC! Nos somnis que lusís, la ZAC! L'utopia que dança, la ZAC! Croco, crocodile! Brise donc tes chaînes, lâche ton palmier, rejoins-nous. Pensi que nos espèra a la plaça de la Calada. Oh. Pas de temps à perdre, brave monde, allons à la Calada retrouver Robert Lafont. Oh, on a libéré un crocodile du blason de la ville, mais on se sent un peu comme dans un rêve bizarre et agité en même temps, hein. Oh, on a l'impression d'être en garde à vue pour ce même rêve. Amai, sètz aquí exactament a l'endrech onte volgon pas que i siaguetz, amai! E ò, çò que crenton mai que mai son los vòstres pantais! Mais alors, c'est ça le risque de spontanéité collective ? Car per se sortir de la colonizacion, la sola arma es de faire de nòstre pantais una realitat. Cambiar lo sens del monde per far de nòstre pantais una realitat. Alors, je crie salvatge. Pas l'insulte du colon, hein. Non, c'est bien l'indompté qui se réveille. Salvatge! E tu, ton pantais? Mon pantais, c'est une terre qui respire. Mon privilège à moi, c'est de plus avoir à vérifier si j'ai le droit de penser ce que je pense. C'est d'arrêter d'avoir peur. Je suis un peu le spécialiste de la brandada de morue. E òc. Volètz dire la brandada de limes? Est-ce que vous en connaissez d'autres ? Vous êtes le Charles Durand ? E òc, soi ieu. Pecaire, brave monde! Charles Durand, l'auteur de Le cuisinier Durand, un des premiers livres de cuisine régionale de l'histoire de la cuisine française. L'apôtre de la cuisine provençale. Et c'est grâce à lui que les Parigots, ils ont un jour connu notre brandade de morue. Et branlez le tout avec passion, c'est là qu'on branle. On remue, on remue, on remue, on remue, on remue. Allez, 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 allez. Le cuisinier, allez, allez. Attention, attention. Et là, c'est là où c'est magique, c'est que si on fait bien le geste, ça fait comme ça. Voilà ! Eh, quand on remue bien, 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 ça la met directement en boîte. Bravo. Ieu siáu Mèstre Romiu. Benvengut au maset. Mercé. Sabètz que dins aquel maset, totes los fòrabandits, totes los excluses, tot lo monde que son estrangièrs, son benvenguts. Per ieu, vesètz, eriam totara a parlar amb mon collèga Bigot. Aquel collèga Bigot faguèt un poèma qu'es francament bèl, que se sona Fraternitat. E anatz veire de monde que van vos dire aquel poèma. Fraternité. Jeunes étrangers, mes vêtements ne sont pas coupés comme les tiens. Tes cheveux sont longs et ton visage n'a pas le cœur du mien. Mais ton cœur bat dans ta poitrine. Pour tout ce qui est vrai, bon et grand. Au mal seul tu tournes le dos. Tu es mon frère. Serre-moi la main. Moje ubrania nie są tak obcięte jak twoje. Twoje włosy są długie, a twoja twarz nie ma koloru mojej, ale twoje serce bije w twojej piersi. Za wszystko, co prawdziwe, dobre i wielkie. Crese qu'aimar vau tot sus tèrra, car òme roge, negre, blanc, sèm leis enfants d'una mema pèira, siás mon fraire, tòca la man. Štěstován na své stránce. Pro štěstí dělníků má myšlenka si chce vykopat lůžko. Tlačím na kolo, aby každá hodina přinesla trochu radosti a chleba těm, kdo pracují, trpí a pláčou. Jsi můj bratr, drž mě za ruku.